Ah ouais, quand on prend la Il n'y a que toi qui me fiat, hein. Mister Souplesse. Je suis à 20 ans, je me tôt fellationné. Espèce de fou. Qu'est-ce qu'il y a? Il fait pas beau, je viens pas. Il fait beau et tu viens pas quand même. T'es vraiment une vieille. Allez, cherche-nous des logos pour les t-shirts. Non, ça sera satiné sans doute. C'est original. Ouais, la calandre elle est géniale. C'est pas d'origine, c'est vous qui l'avez. Ah ouais, on l'a fait dans le... Tu as encore te prendre sur mon compte? C'est mon truc, j'ai jamais. C'est pour voir la route en plein jour. Mais tu verras, il y a pas de y aller. Il y a la ceinture, il n'y en a pas. Mon pantalon à ceinture. Ah, mais pas de ceinture. Ah ouais, les filles, il y en a un rose, on s'est fait contrôler. Il y a eu un carton, les filles qui le font. On est Pas nous faire entrer de choses. J'ai vu les parents de ah oui, oh non, c'est long. Il y a ma femme aussi. Oui, c'est quoi? C'est pas ça. Non, c'est pas vrai. On va pas, on passe. Ouais, moi j'arrive. Attends, je vais faire une photo. Attends, je prends l'appareil, Michel. Il est là. Comment ton appareil? Magnifique. Avec la vieille, Mais le truc dedans. laquelle? Ben là, chez le brevet, je l'ai envoyé à mon père. La plus vieille, c'est 30 ans. Il y a 4 places.
l'autre, hein. Tu as mis là L'autre, hein. Si on est obligé de promener les gens, il faut de la place. Après Il y a des droits de partout. La plupart, ils étaient montés qu'avec une place, hein, après aussi. Costa, C-O-S-T-E-S. 83 000. Comme sur la neige. Oui.
Ah bah écoute, c'est comme ça. Oui, c'est sûr. C'est une Porsche. Ah bah là, oui. Hein. C'est une Porsche.